Maya pabengi, maya pa oras, maya payabak, maya pagat panapan, nung ka rin koman. Louis Basilio na naman po, kaya tang Kapampangan 101. Maya kila po rin kay YouTube. Mapiling kining mapilan aldo may nga labasan. At yun naman na lungamanong ikit ko na migbanya na no naman. Banya ng bapang yop-yop, ing buri na sabi ng banya tang pesibaywan o kaya may pasibaywan na no naman pangayagkas o pangagamit. Itang lagi, keng ukol ko, ing lagi Tagalog yo, ing kabaldugan na keng Kapampangan pane. Kaya batikit ko na naman tang pwede yana. Pwede magsilbi ang Kastila, magsilbi ang Tagalog. Pero keng Kapampangan, dapat gamitan tayo malyari. O kaya magsilbi. Kung manong gelagyo, itang meto nga na. Tama po ba, ana? At tama po ba ito? Nung burimeng gamitan keng Kapampangan, istuya po. O kaya istuya po wari nung bibiyag ang galang karela. Ngayon yung rin ama nung bayong mayakit keng Kapampangan tamne. Retan talaga itang ketangal do itang kang bapang yop-yop tang binili na itang miglagay ang baka. Nilaga ana ni itang metong. Pero iyan ni kanako muna ing nung kana akong gamitan kay liga o kaya linaga iyan nilaga. Itang metong itang sariwa sariwa Tagalog ya po. Ing keng amanong Kapampangan sagiwaya. Ating pangigit metong ana umpisan tani eya po umpisan. Ing umpisan Tagalog ya. Balam meni ba tayong kitang amanong umpisa. Nung Kapampanganan ke, ing kanakong gamitan, pagumpisan o kaya pegimpisan. Kaya batang metong na naman, migup tayo ng sabo. Itang migup, bala mo, humigup ya keng Tagalog. Kanako, ing sabihan ko, tara, milup ta ng sabo. Milup. Po itang petsay, Kaya tangal doa, sabi kayong petsay yan, kaya na akong Korean po yop-yop. Panikin daramdaman yan kang kulinaryo. Ing petsay Tagalog yo. Ing Kapampanganan ing petsay pitse. Pitse. O rin di takang lamo. Itang, paborito kaya Eya po paborito. Nung akong gagamit kayong Kapampangan, ating mong ikita pamangan, sabihan ko, kay gamitan tang paborito. Paborito Tagalog ya po. Ing Kapampangan na pekaburi. Pekaburi kaya O rin niya, retang bayong lub. Kaya nga guman. Salamat po kay approval ko papasalamat kay approval. Ing gamitan nyo, salamat po kay pamananggap kay kami. O salamat po kay pamananggap kanako. O ito mo po, ko po sana sasawa. Retang haters ko, anang Korea. Dakal kami mimwa kasi kanako, uling neng kay, gusto ko retang, ko naman sabihan na ila gusto. Gusto ko retang Tegalugan da. Neng kay, mimwala, gulpi na lang mako, no, bisang makiabe. Alata po nga karapat, anang Korea, lason day taluwi, O ito mo po, pag maragta mo pong Kapampangan tamo, nung ating ko pong anak mga lati, pakasabyon nyo pong Kapampangan, yo po Tatagalugan. Makarinay daramdaman, Kapampangan kayo, kaya panagalugan nyo la. Kapampanganan nyo po, iyo po pikarinay Kapampangan kayo. Dakal po salamat, hanggang ken tutuki. Kaya niya pong YouTube ini, dakal po salamat.